Helo, ydy chi? Mae bywyd fi 100 miles an hour. Does dim rhwystrau mewn ffordd. Ewch i gyfoethogi a dewch yn ôl i Gymru. Lori Elen Jones i fi, dwi'n 19 mlwydd oed, gweithio'n cywio'n bach 3 dryd yr wythnos a yn neud busnes yn unan gweddill yr amser wedyn. Beth yw hwnna? Des i fan hyn straight mas o ysgol i wneud prentisiaeth. Cymrodd e 18 mis i fi wneud yr prentisiaeth, nes i fe trwyddo mudiad meithrin. Dim sbel ar ôl fi qualifio wedyn, nes i mewn fel arweinydd ystafell. Fi'n bennu am 6, fi'n gallu cwrdd lan â ffrindiau am 6:10 fel y fe. Fi'n mynd o gwaith, mynd i cwrdd â ffrindiau, mynd i cystadlaethau young farmers, mynd nôl i'r workshop i gweithio mwy. Dechreuais i busnes yn wneud fel nwyddau ar gyfer y catre yn ailgylchu pedolau lot fi'n wneud, ond fi wedi bod yn ailgylchu cogs bakes. Fflam goch yw un o'r busnes. Mae tudalennau Facebook a Instagram da fi ar y funud a na ble fi'n cael gwaith fi trwyddo. Mae lot o pobl yn prynu yn fwy lleol. Trwy'n gwneud post ar Facebook a Instagram, fi yn tueddol dechrau yn y Cymraeg. Mae yn dala sylw pobl lot yn fwy. Bi oedd e'n galed ar y dechrau, so ti'n gwybod ble i dechrau amser ti'n dechrau busnes, ond gyda teulu a ffrindiau mor agos a cymuned mor fawr yn Sir Gar, a'r mae'r Clwb Ffermwyr Ifanc rili wedi pwsio stwff achos mae pawb jyst yn stico dy gilydd os e. Mae cysylltiadau dy fi o bob fan hyn yn Sir Gar ers deudot. Dwi'n gwybod pwy i mynd i siarad gyda os bod eisiau cymorth, pwy i mynd i siarad â i mynd i'r sioeau gwahanol yma. Dwi'n gwybod pwy sy'n trefnu i gallu cael stondin a stwff. Ewch i gyfoethogi a dewch yn ôl i Gymru. Elen Bowen i fi, dwi'n 30 oed ac yn byw yng Nghappel Iwan yn Sir Gar. Dwi'n berchenog ar gemwaith Elen Bowen. Mae pobl y gymuned yn hapus i gefnogi rhywun ifanc lleol sydd yn mentro. Dwi hefyd wedi bod yn ffodus i fod yn fudiad y ffermwyr ifanc, felly pobl yn adnabod i falle trwy hynny ac yn falle'n moyn siopa gyda fi neu fy nghefnogi achos hynny. Mae popeth mor rhwydd nawr gyda'r we ac yn y blaen. Dwi'n gallu rhwydweithio gyda phobl yn bell ac agos. Mae gen i gysylltiadau yn Llundain, yng Nghaerdydd ac hyd yn oed yn rhyngwladol yn enwedig wrth i fi drio ffeindio cerrig, werthfawr ac yn y blaen ar gyfer modrwyon diweddio neu rhoi gomisiynnau bach arbennig fel ni. Does dim rhwystrau mewn ffordd ym mha mor bell neu agos i chi moyn mynd. Dyn ni'n mynd bell o'r M4 fan hyn. Mae'r hewlydd yn hen ddigon da i deithio fan i fan a mae yna gyfleoedd mas na yn agos neu ymhell. Mae hyd yn oed cael pobl i deithio yma ddim yn broblem. Dwi'n defnyddio'r post yn aml, mae pethau'n mynd o'ma a dwi'n gallu sicrhau bod nhw'n cyrraedd y cwsmer erbyn 1 o'r gloch y diwrnod wedyn. Mae'r gefnogaeth teulu yn hamrysiadwy. Dwi wedi gallu dibynnu ar yn fam yng nghyfraith i ofalu ar ôl y plant pan nes i nôl i'r gwaith. Sydd wedi arbed miloedd o bunnoedd i ni fel teulu, dwi'n meddwl. A mae yna ddigonedd y gyfleoedd yma i'r merched bob dydd. Maen nhw wedi bod yn mynd i ballet, maen nhw'n cael gwersi nofio, maen nhw wedi dechrau chwarae rygbi ar ddydd Sadwrn. Fel aelodau a chyn aelodau o fudiad y ffermwyr ifanc, ni wedi bod yn ffodus iawn. Dyn ni erioed wedi gweld yr angen i fi ni edrych am gyfleoedd i gymdeithasu. Mae fe'n dod yn naturiol. Mae yna glybiau chwaraeon i gael yn lleol i oedolion hefyd. Chymod, gallu mynd i nofio. Mae 'da chi'r Clwb Pêl-droed. Ac wrth gwrs, mae 'da chi ddigonedd o lefydd bwyta hyfryd yn yr ardal. Beth yw hwnna? Mae hwnna'n wytio te. Mae byw ar bwys ma'n gyd y ci, dwi'n meddwl, yn amhrisiadwy i ddatblygiad y plant. A beth ydych chi'n gwybod? Chi'n gwybod beth yw e? I wneud ti fynd iawn. Nhw sydd wedi dysgu popeth i ni, ac wrth gwrs mae'n braf i gweld nhw hefyd yn dysgu
genhedlaeth o tano ni, lle ni'n dychmygu magu'r plant heb bod mae'n gyd y cig a'r llaw. O ochr y gweithdy, fi yw'r pumed cenhedlaeth i weithio hwnna. Roedd y ci fi, mae calon e o fewn y ffermwyr ifanc. Mae wedi bod yn cadeirydd national, so symud ni byth yma. Trial cael be chi moyn wneud, triwch wneud ag etre achos, symud bant trefeili, go for it, ond pwydwch symud bant o'ch teulu chi, am byth.